Hnov tau zoo nkaus yam li yus nyob ib leeg zoo nkaus li tus tib neeg es nws tsis muaj niam muaj txiv los yog hais tias yus nyob ib leeg zoo nkaus yam li tsis muaj leej twg saib xyuas yus, yus nyob tau duam diam heev. Ces kuv tsis pom qab hais leej twg ces kuv quaj tias me, koj noj mov cas wb txom txom nyem tsis muaj nqaij ntses rau koj noj li, cas koj mus noj mov qhuav xwb. Yog ces kuv tau hais li ntawd rau nws ces kuv cia li quaj quaj xwb, kuv hais tsis tau dab tsi rau nws li lawm. Thiab ua tsaug ntau ntau qhov nej lam saib kuv qhov video. Nyob zoo os, hnub no twb lig lig lawm tab sis mas xav tias los nrog nej tham pem ib pliag mam li mus pw. Nyuam qhuav da dej tag naj xov. Kuv pom ntau ntau post nyob rau tom group yom, lawv hais tias xav tau ib co tib neeg kom sib sib hlub sib sib pab, los yog hais tias xav tau ib co tib neeg, ib group tib neeg kom nws sib pab txhawb nqa, kov subscribe thiab kov like hauv tshooj YouTube yom. Qhov no kuv xav los hais qhov me ntsis hais tias yog vim li cas muaj ib txhia mas lawv xav kom yus mus kov subscribe rau lawv xwb, tiam sis yog tias thaum yus mus kov subscribe rau lawv tas lawm, lawv kuj kov subscribe rau yus thiab, tab sis mas tom qab ntawd na, ces lawv mus kov tshem tawm yus hauv lawv tshooj YouTube los yog hais tias lawv mus unsubscribe rau yus los yog hais tias lawv mus lov yus tawm hauv lawv tshooj YouTube es lawv tsis kov subscribe rau yus lawm. Qhov no kuv kuj xav hais me ntsis hais tias kuv kuj tsis yog hais tag nrho, tab sis kuv tsuas yog hais li cov tib neeg kuv ntsib los xwb. Yog koj xav kom sib hlub sib pab tiag tiag, yus tsis txhob ua li ntawd yom. Yog yus xav kom yus li tshooj YouTube es muaj cov tib neeg subscribe thiab tiv tam ntawm nws txaus na, mas yus yuav tsum ua lub siab dawb siab zoo hais tias txawm koj tiv tam kuv es kuv tsis tau tiv tam koj los tsis ua li. Txawm hais tias yus ho mus tiv tam luag tej, luag tej ho tiv tam yus rov qab los kuj yog ib qho zoo kawg, tiam sis mas feem coob raws li qhov kuv ntsib los yom, muaj ib co tib neeg lawv nyob rau tom group na, lawv yeej ua tshooj YouTube, tej zaum lawv kuj ua ntau ntau tshooj, tab sis mas qhov no yog li ntawm qhov pas xov kas, qhov experience, qhov kuv ntsib los xwb. Ces lawv hais tias, hej, nyob zoo os, tuaj peb sib pab ua tshooj YouTube kom, xws li lawv qhov paub mais mas lawv hais tias tuaj peb sib pab txhawb nqa kom peb li nyom sub, nyom kov subscribe ntawm nws txaus na. Es koj puas ua tshooj YouTube os? Yus kuj teb hais tias ua kawg mas, kuv kuj muaj thiab mas tshooj YouTube. Xa koj li tshooj YouTube tuaj rau kuv ua ntej na, es kuv mam li mus kov subscribe rau koj. Qhov tseeb tseeb tiag mas lawv xav kom yus mus kov subscribe rau lawv, tab sis mas lawv yuav tsum tau hais tias xa koj tshooj YouTube tuaj ua ntej rau kuv, es kuv mam li mus kov niam tes lawv mus kov subscribe rau koj, kom yus kov tiv tam lawv rov qab no xav. Tab sis mas tsis nkag siab yom. Thaum yus mus kov subscribe rau lawv tas lawm, txawm hais tias lawv yuav kov rau yus thiab tsis kov los kuj tsis ua cas yom. Yog hais tias lawv qhia rau yus tias lawv kuj xa duab, lawv kuj qhia rau yus tias kuv twb kov subscribe rau koj lawm, ua tsaug ntau qhov koj pab kov subscribe rau kuv thiab. Yus kuj tias ua tsaug ntau. Tiam sis mas ib ob hnub tom qab xwb nws twb muab yus tshem tawm dawb lias lawm, yus twb tsis paub. Yog vim li cas? Yog hais tias peb ua tshooj YouTube peb pheej sib khib los yog hais tias peb ua tshooj YouTube peb pheej muaj qhov tias tsam peb luag tej tshaj yus, kws tsis tas hais tias kom koj los pab txhawb nqa kuv los tsis tas hais tias koj muab koj tshooj YouTube rau kuv, kuv mam li mus pab txhawb nqa koj los kuv mam li mus pab nias tes rau koj, kws tsis tsam pem yom. Peb ua tib neeg nyob, yus muaj yus txoj kev ncaj ncees, yus ua raws yus qhov yus ua tau xwb thiab nyias muaj nyias ib lub hom phiaj. Tej zaum mas lawv kuj nyiam ua zaub ua mov noj, tej zaum mas lawv kuj nyiam mus ua si rau qhov txhia qhov chaw, tej zaum mas yus kuj, nyias kuj mus ua nyias hauj lwm ces nyias kuj ua raws li nyias style yaum xwb. Ho tej zaum mas lawv kuj los qhia tshuaj, tej zaum mas lawv kuj los qhia khawv koob, tej zaum mas lawv kuj los qhia tshuaj Hmoob tej no, qhia txhua txhia txhua yam li qhov lawv ua tau yom. Tab sis mas qhov no kuv tsis yog hais tag nrho, kuv tsuas yog hais li pas xov kas li qhov kuv ntsib los xwb. Ces peb ua tshooj YouTube ces peb yeej muaj ib qho paub mais los yog muaj ib qho hais tias kuv yuav ua li no kom muaj neeg los tiv tam kuv, muaj neeg los raws kuv, muaj neeg los nyiam kuv cov video. Yus yeej muaj ib qho cia siab li no lawm, tab sis mas yus tsis txhob muaj qhov sib khib. Yog tias yus muaj qhov sib khib coj los sib khib coj los ua ke ces zoo nkaus yam li tias tos yus mus tsis deb los tos hais tias tsis muaj neeg tuaj tiv tam yus los yus sib khib tej ntawd. Yog kawg yog, yog hais tias yus xav kom muaj neeg los tiv tam yus los hais tias xav kom muaj neeg los raws yus coob coob yom, yus yuav tsum qhib lub siab dawb paug hais tias kav liam tsis ua li cas, yus mus raws lawv los lawv tsis raws yus los kav liam tsis ua li cas, tiam sis mas yus txhob ua tus mus hais rau lawv hais tias muab koj li tshooj YouTube tuaj rau kuv es kuv mam li kov subscribe rau koj. Thaum lawv muab lawv tshooj YouTube tuaj rau yus lawm es yus mus kov subscribe tas rau lawv lawm, tab sis mas lawv yeej xav kom yus mus kov subscribe rau yus thiab, mas yus tsis txhob ua lub siab qia dub los yog yus tsis txhob ua lub siab xav xu nkas hais tias tsam pliag lawv tshaj yus los yog hais tias lawv li nyob phub tiv tam yus ntau dua yus. Nyob li ntawd kuv tus kheej kuv tsis tau muaj pas xom kas los yog hais tias kuv tsis tau paub ntau txog rau dab YouTube, tab sis mas kuv nyuam qhuav los nyob rau saum YouTube no yog lub xyoo no thiab xwb. Ces kuv kuj tsis tau hais tias yus yuav paub txhua txhij txhua yam txog hais tias dab YouTube no yuav ua li cas li cas, tab sis mas yus yuav tsum tau kawm qhov muaj phwj tham ntawm kev ua YouTube hais tias qhov tseem ceeb tshaj plaws mas peb yeej paub paub zoo lawm hais tias yuav tsum muaj neeg saib yus cov video no li ntawm 4000 xuab moos yom, thiab muaj tej neeg tiv tam yus li ntawm 1000 leej tej ntawd mas yus thiaj li nyob xav thiaj li txaus thiab yus thiaj li phan kov yom. Tab sis mas tsis ua cas, yus qhov tseem ceeb tshaj plaws mas yus yuav tsum tau paub txog hais tias cov effect los hais tias cov nkauj los yog cov suab nyob rau hauv cov video koj yuav muab coj los tso rau hauv nws tsis yog cov suab cov nkauj uas nws tsis muaj ลิขสิทธิ์, tsis muaj tswv no xav, ลิขสิทธิ์ ntawd tsis muaj tus tswv, lawv yuav kom koj xa nyiaj los yuav kom koj xa koj li account rov qab mus rau lawv kom xws li hais tias koj tau them nyiaj rau txoj nkauj los twb koj tau them nyiaj rau cov suab ntawd no na. Mas peb txhua leej txhua tus ua YouTube peb yeej nkag siab thiab peb yeej paub txog qhov no zoo yom. Yog hais tias yuav ho mus muab yuam kev luag cov nkauj los yuav mus muab yuam kev luag cov effect tej no coj los tso rau hauv yus tshooj YouTube na, ces muaj ua kam yus tshooj YouTube nws yuav mag plam tawm los yog hais tias yuav mag tshem tawm. Cov viv ncaus los yog cov tij laug cov kwv cov niam laus sawv daws txhua leej txhua tus lawv yeej paub txog tias yuav ua YouTube li cas kom yuav lim liab li cas kom yus pham kod los yog hais tias kom yus dhau nws qhov lawv zam txoj kev rau yus, lawv zam txoj kev dav rau yus no xav. Tiam sis mas hais mus hais los ces kuj yog qhov tias yus qhib lub siab dawb paug, yus tsis txhob mus muab tej yam uas nws tsis yog yus li ntawd coj los tso rau hauv los yog hais tias yus yuav tsum ua li qhov lawv hu ua cas, cov video coj mus tso rau hauv YouTube, yus tshooj YouTube yuav tsum yog cov video yus ua ntawm yus tus kheej los yog hais tias yus thaij los yog hais tias yog yus cov video xwb. Txawm hais tias yog lwm tus cov effect los yog hais tias lwm tus cov nkauj los yuav tsum yog cov nkauj uas nws tsis muaj ลิขสิทธิ์ ntawd mas koj thiaj li tsis muaj teeb meem nrog rau YouTube, koj thiaj li nyob pom phais tej ntawd na. Khwv, txawm hais tias yuav zoo li cas los xij peem yom, peb sawv daws yuav tsum tau sib pab. Yog hais tias nej sib hlub, yog hais tias peb sib hlub ces peb sib pab txhawb nqa. Lo lus hais tias sib pab txhawb nqa no xwb ces yeej muaj ib txhia lawv yeej xav hais tias kuv mus kov subscribe rau nws ua ntej lawm ces tom qab ntawd kuv yuav muab nws tshem tawm. Tiam sis mas tsis ua cas yom, yog tias nej ho xa nej tshooj YouTube tuaj rau kuv es kuv ho mus txhawb nqa nej tag lawm nej ho muab kuv tshem tawm los tsis ua cas, kuv yeej เปิดเผยเลย, kuv yeej qhia qhov ncaj qha thiab siab dawb paug thiab kuv yeej เปิดเผยเลย rau qhov tias yus yuav tsum tau ua lub siab ncaj ncees. Qhov twg yog tias tseeb yus mam li hais tias tiag, qhov twg yog tias tsis muaj tseeb yus kuj tias nws tsis muaj tseeb, nws yog cuav nws yog dag xwb, yus kuj hais raws li qhov muaj tseeb yom. Qhov no es kuj ua tsaug ntau rau qhov nej sawv daws los pab txhawb nqa kuv thiab nej los caum kuv los tiv tam kuv, uas thiaj cia siab lawm hais tias peb yuav tsum xam lej mus ua ke. Yog li ntawd yom, ua tsaug ntau ntau nej sawv daws nej los pab txhawb nqa kuv. Yog tias kuv ua tsis zoo qhov twg thiab kuv hais txhaum qhov twg los thov zam txim ntau ntau rau lub sij hawm no thiab. Ua tsaug ntau ntau mas thaum twg hais mus hais los zoo nkaus li hais txog kab mob COVID tas li tas li xwb. Raws li ntawm qhov clip video kuv up pais ob hnub thaum lub hli no lawm, lub hli no tab sis mas yog thaum lub vas thib 3 os, yog thaum lub vas thib 3 ces kuv kuj tau up ib qho clip video hais txog ntawm peb txhawj ua hauj lwm ntawm no hais txog qhov kab mob COVID cov, ces thaum ntawd peb kuj tau pais test cov tib neeg ua hauj lwm nyob rau peb txhawj hauj lwm no. Lawv kuj tsis muaj dab tsi ntau tab sis mas yog muaj li ntawm rau xya yim leej ntawd yog cov tib neeg uas nws tiv covid, peb mus test ntawd nws yog tau ob kis, nce ob kis li ntawd thaj tsam xya yim leej tej ntawd. Ces los txog rau vas thib 15 hnub no, txij li hnub thaum peb test cov nce ob kis ntawd los ces peb kuj tsis tau ua hauj lwm los txog rau hnub no lawm. Hnub no kuj yog vas thib 15, ces kuj yog tau ob as thiv lawm peb tsis tau ua hauj lwm lawm tab sis mas kuj nyob coob coob ob peb leeg ua ke ces kuj yog hais tias qhov tias muaj qhuav ntxias ntau qhov thiab ntau ntau leej los lub dag lub zog kuj tsis kheev heev, kuj tab tsis tau tus kab mob covid ntawd. Tej tug lawv kuj tsis tau muaj hnub nyoog 18 xyoo, muaj li ntawm 16 17 xyoo ntawd xwb ces lawv kuj tsis tau mus txhaj tshuaj vaccine, ces lawv thiaj li tab tsis tau cov kab mob covid ntawd, lawv thiaj li khwb ob kis. Nyuam qhuav yog hnub vas thib 10, yog vas thib 10 ces cov phaj naj ngas sawv daws kuj pais luam tuas nyob rau tom hoob phas nyas npas tom qhov peb txhawv hauj lwm tod, ces peb kuj sawv daws tuaj mus kuam. Cov uas nce ob kis los kuj muaj, cov nce ib kis xwb los kuj muaj, tab sis mas kuj zoo rau qhov hais tias cov ua hauj lwm, cov phaj naj ngas ua hauj lwm nyob ntawm peb txhawv hauj lwm no lawv kuj yog txhaj vaccine feem coob lawm. Qhov uas tsis tau txhaj vaccine ntawd ces yog li thaj tsam 90 tawm leej li tej ntawd xwb. Cov phaj naj ngas nyob tag nrho peb txhawv hauj lwm no kuj muaj li ntawm 600 tawm leej, tab sis mas kuj xav tau hais tias txhaj vaccine pais lawm ntau leej lawm, pais lawm ib kheej ntau li tej ntawd. Cov uas peb kuam test ntawd nce ob kis ntawd hnub vas thib 10 ntawd peb kuam tau los yog 17 leej yom. 17 leej ces kuj muab txhais tau hais tias yog cov kaij xis nrog rau cov tib neeg uas nce tau ob kis ntawd ces peb yuav muab nyem tuas nyob rau ib qho chaw ib lub hoob tshiab lawm thiab. Tiam sis mas yog hais tias nws ho pes tus pes tus kom yus pom tias nws nyob rau tus no los nyob rau tus tod ces yus kuj pom qab ua ib qho hais thiab ua ib qho chaw nyem lawv mus nyob. Tab sis mas vim rau qhov tias peb tsis paub hais tias xyov nws ho fav tuas nws ho nyob rau leej twg nyob qhov twg yom, ces peb thiaj li nyem cov uas nce ob kis ntawd mus nyob rau ib hoob tas ham, ho nyem cov uas kaij xis, cov uas tiv ob kis ntawd nyob rau ib hoob tas ham. Ces nyob li ntawm kuv tus kheej ces txij li hnub peb uas pais test cov nce ob kis ntawd los, ces peb kuj los kav tus nyob rau ntawm hoob no tsis tau mus ua hauj lwm, tsis tau mus qhov twg, tsis tau mus yuav zaub yuav mov noj li, kuj ua tsaug ntau rau cov phooj ywg thiab cov muj sawv daws uas nqa zaub nqa mov tuaj rau kuv noj nyob rau hauv hoob no, thiab rau kuv tus me nyuam miv yog nws qhib nqaij ntses, nws tsis muaj nqaij ntses noj ces nws mus noj mov qhuav, yog ua rau yus lub kua muag teev nkees, yus xav tsis txog tias ntshe lub sij hawm no yuav los txog yus zoo yam li no. Yog li ntawd no, fav nej txhua leej txhua tus kam lees cas hej rau kuv thiab. Hais txog ntawm qhov peb kuaj mob kab mob covid ntawm peb chaw hauj lwm no na, nws kuj yog ib qho zoo nkaus yam li tsis muaj kev tawm los yog hais tias peb muaj khuam xias nyob rau hauv no, coob coob leej ntau tus nyob ua ke hauv no ces zoo nkaus li es av heev ces kuj muab lawv cov uas xias, muaj khuam xias ntawd thiab kaij xis rau cov tib neeg uas nce ob kis ntawd pais kav tus. Xws zoo yam li kuv kiag yom, tau kav tus nyob rau hauv hoob no rau qhov tias hauv kuv lub hoob pw hauv no nws muaj ib tug muj nplog yom, ces nws nrog kuv pw ua ke hauv no. Ib tug ntxhais nplog ntawd ces peb kuj nyob ua ke hauv no txij li thaum uas peb tuaj ua hauj lwm ua ke qhov no, ces tsis paub tias xyov neeg sib nphoo ntxuas mus mus los los xwb ces los rau hnub vas thib 10 ntawd peb sawv daws pais kuaj ces kuv mas nce ib kis xwb tab sis mas nws nce ob kis lawm ces tsam no ces lawv kuj tau muab nws nyem mus kav tus nyob rau tom ib hoob tas ham nyob rau hoob sab tod lawm. Ces kuv kuj kav tus nyob rau ntawm no. Nws yog ib qho, xav hais tias yog ib qho chaw zoo nkaus li xauj thiab tu siab kawg vim rau qhov yus ib leeg tuaj nyob li no poob mab poob suav poob tej muaj nplog tej no thiab xwb ces luag tej li ces luag muaj phooj muaj ywg ces luag txawm mus kav tus rau qhov twg lawm los lawv yeej muaj cov muj tej no xa zaub xa mov mus rau lawv noj yom. Ho yus ces yus tuaj nyob ib leeg xwb ces yog thaum yus tuaj nyob hauv no na ces puag li ncaj rau lub sij hawm kav tus thawj thawj zaug nyob rau hauv yus lub neej zoo nkaus yam li yus nce ib kis xwb, yus tsis tau nce ob kis, yus tsis tau yog phub toob hav los zoo nkaus li yus yog ib tug tib neeg tub sab uas lawv yuav cap tas mos tej ntawd. vim rau qhov yus nyob nrog rau cov kus txhia, nyob nrog rau cov nce ob khij lawm na. Ces tsam no ces yus kuj tau los kav tua nyob rau hauv no ib leeg tawm mus sab nraud los tawm mus da dej tej no xwb los mus laib, tab sis yog tias yuav mus yuav khoom noj yuav ub yuav no ces mus tawm mus yuav tsis laib. Ces kuj zoo kawg, ua tsaug ntau ntau rau qhov yus tej phooj tej ywg ua hauj lwm nyob ua ke, txawm hais tias tsis yog cov phooj ywg zoo zoo los yog thaum muaj kev txom nyem zoo yam li no lawv kuj tsis muab yus pov tseg thiab lawv kuj xa zaub xa mov tej no thiab yuav txiv hmab txiv ntoo tej no pub rau yus noj. Yog hais tias sib hlub ces yuav sib hlub rau lub sij hawm thaum uas muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv los yog hais tias muaj mob, muaj ib qho teeb meem li no nyob rau ntawm ib puag ncig yus no es sib hlub thiab sib pab. Nws yog qhov tseem ceeb tshaj plaws, nws yog ib qho zoo nkaus li hais tias me me quav xwb tab sis mas nws xav maj ua rau yus hu xwm hais tias yam li no yus kuj tseem muaj tus nyob kheev khaaj yus thiab es xa zaub xa mov tuaj rau yus noj thiab. Txawm hais tias txawm me tias yus mus yuav tsis tau zaub mov noj sab nraud lawm los kuj tseem muaj tus ib tos yus thiab kuj tseem muaj tus xav txog yus nqa zaub nqa mov tuaj rau yus noj. Yog leej twg tsis tau mus kav tua, leej twg tsis tau ntsib zoo ib yam no ces zoo nkaus li tsis paub txog hais tias kav tua ces nyob twj ywm hauv hoob xwb mas mus ua tsi qhov twg na. Tiam sis mas qhov hu xwm tiag tiag nws tsis zoo yam li ntawd yom. Nws hu xwm zoo nkaus li hais tias daum tiam nyob hauv lub neej no cas zoo nkaus yus ib leeg thiaj li ntsib txoj kev zoo yam li no xwb na. Ces nws ua rau yus kuj tu siab thiab. Khw kuv nyob no yom ces kuv kuj yug ib tug me nyuam miv es daj daj tsis tsawg thiab, ces kuv tawm mus yuav tsis tau ub tsis tau no, tsis tau ntses tsis tau nqaij nyob sab nraud ces nws kuj tshaib tshaib plab kawg li. Ces tam sim no nag hmo kuv hnov tias kuv hnov zoo li dab tsi tshaib tshaib nag yam, kuv mam li sawv los saib no ces yog nws tshaib tshaib plab, nws los muab cov mov nplaum es qhuav qhuav kuv muab, cov mov nplaum es qhuav qhuav kuv muab ziab nyob rau hauv phwb yom, ces nws los muab cov mov ntawd noj yom, ces kuv tsim los kuv hnov ces kuv mam tsim los kuv mam li, thaum ntawd twb yog 2 moos ib tag hmo, yog 2 moos kaj ntug sawv ntxov ntawd, ces kuv mam hnov tsim los kuv mam saib na ces nws muab cov mov ntawd noj noj ces ua rau yus cheem tsis tau yus tus kheej thiab ua rau yus hnov tau yus zoo nkaus yam li yus nyob ib leeg zoo nkaus li tus tib neeg nws tsis muaj niam muaj txiv los yog hais tias yus nyob ib leeg zoo nkaus yam li tsis muaj leej twg saib xyuas yus, yus nyob tau daum tiam heev. Ces kuv tsis pom qab hais leej twg ces kuv quaj tias me, koj noj mov cas wb txom txom nyem tsis muaj nqaij ntses rau koj noj li, cas koj mus noj mov qhuav xwb. Yog ces kuv tau hais li ntawd rau nws ces kuv cia li quaj quaj xwb, kuv hais tsis tau dab tsi rau nws li lawm. Thiab ua tsaug ntau ntau qhov nej lam saib kuv qhov video.